Yim Leej, tsis tau ua, Yim Leej. Qhov uas nej tab tom pom no, nws yog ib xeem nyob rau hauv daim Nuj Nplhaib Special. Nws yog phim nyuj vais tab tom los hem Nuj Nplhaib. Xeem no yog ib xeem sawv daws khwv kawg nkaus, ua thaum 6 moo tsaus ntuj mus txog 6 moo sawv ntxov. Hmo no tsis muaj cua ces sawv daws yuav tau los pab ua cua, co xyoob co ntoo kom zoo nkaus li phim nyuj vais los co tiag tiag. Qhov no yog tus me nyuam phab ej Pheej Xyooj tab tom muab cov lau pleev dub dub es nws yuav mus ua tus me nyuam phim nyuj vais. Lub sij hawm no twb yuav txog ib tag hmo lawm. Nws no heev vim yog lub caij uas tseem tab tom yuav noj peb caug. Tab sis tus me nyuam phab ej no nws kuj yog tias thev kawg nkaus li. Peb Hmoob ua movie ces twb thaij lawm mam li pib xyaum, vim rau qhov tias peb cov tub ua yeeb yam nws tsis yog ib co kawm tawm los. Nyias cia li mus coj nyias kwv nyias tij los yog nyias tej phooj ywg tuaj ces qhia tsuag tsuag ces cia li ua xwb. Xav lawv cov ua qhia no los nws ib txwm yeej tsis tau huab lawv mus dua thiab. Tus qhia nws tseem txhav tshaj tus xyaum thiab, xyov lawv yuav kam kav li cas xeem no na. Ua tag no, ua sab no, ua sab no. Ok, ok, lawm. Tau, thaij. Tsis muaj nyaj kawm ntawv tuaj los? Tsis muaj nyaj kawm ntawv. Ib hnub mus kawm ntawv siv nyaj tsawg npam? 10 npam na. Coj mus noj qhob noom los yog coj mus kawm ntawv? Los yog coj mus them khoom? Los coj mus liab hluas nkauj? Los coj mus liab hluas nkauj? Ua tas koj coj mus liab hluas nkauj na. Yog coj mus liab qhob noom ne, yuav qhob noom hluas nkauj noj ne, tseem me ne. Puas yog? Ua ua movie ib tag hmo los tsis txawj tiav li, tus tos tsis taus ces lawv twb tsaug lawg zog tag lawm. Tus thab plaub los thab ua luaj, tsis pub kom ib tug tau tsaug zog li thiab. Thab thab ua lawv tsis tau zoo pw li, ces ua ib siab sawv rov qab mus ua hauj lwm dua. Mas xeem cab xa fais fab puag saum roob tuaj rau puag nram kwj ha, phwj kom taws tau cov teeb es thiaj pom kev thaij tau movie xwb. Yog tib neeg tsis coob thiab yus tsis muaj cov phooj ywg zoo, ces yeej ua tsis tau li. Twb ib tag hmo dua lawm los tseem nce mus puag saum ntsis ntoo tseem mus thaij saud. Muab xav los txog mas rhiab kawg nkaus, yog tias poob ces xiam oob khab li. Phwj kom tau cov duab zoo zoo los rau sawv daws saib. Ua npaum li no los twb tsis tau haum cov laus, nyuam qhuav haum me nyuam yaus xwb. Yus twb yog tus tsov kiag los tsov tseem tau yuav rov qab los hlawv kej rau tsov thiab. Muab xav los txaus luag kawg. Thaum kev tawg tas, sawv daws yuav tau los sib pab tua hluav taws. Tsam ib ntsis ho kub hav zoov thiab ces sawv daws cov nqi ua movie tsis txaus them lawv cov hav zoov. Qee tus mas tsaug zog tiag tiag, kawg nkaus tshaib thawv los nws yeej tsis hnov li lawm. Sawv ntxov tsees xwb ces twb pib ua dua qhov tshiab lawm. Tsis muaj tus pab hauj lwm li ces cov phab ej thiab cov txiv tsov thiab tus director sib pab ua hauj lwm tsuag tsuag xwb. Xyov li lauj, thaum twg twb thaij lawm mam qhia xwb, xyov yuav ua cas lauj. Xeem uas nej pom ntawm no, xav tsis txog hais tias lub tsev yuav kub hnyiab li. Nws tsuas yog lam hlawv kom lub suab nrov es cov luj xi nws hnov xwb, tab sis nws cia li kub hnyiab tas lawm. Qhov no thiaj txhais tau hais tias nws danger los yog anta lais heev, yuav ua dab tsi txhua yam kom ceev faj. Thaum hluav taws cig lawm, sawv daws yuav tsum los sib pab tua, tsam hluav taws ho kis lub zog quav nyab npeg ces lawv ho tau plaub thiab. Kuv mus qhia cov tib neeg nyob rau tom xeev Vaj Ncuab Loog Ntxa na, lawv tos tos lawv muaj ob lab kij hos. Kuv qhia ntawd ib as thiv xwb. Kuv yuav mus qhia sab Nyab Laj teb lub zos Xwb Kuab thiab pem lub xeev Xa Las na, lawv lub zos kev vuas tus lawv tos tos hos, lawv muaj 40 lab nyiaj. Hlub nej tawg tag hos. A cas rau txim rau a cas, las niam yeeb los kub hnyiab tas thiab. Pej xeem qhuav tas hauv plawv taub tsis tau. Nom Phaj los yog Txais Hawj los yog Tuam Zeej Kav, nws yog peb ib tug phab ej laus uas ua tau zoo tiag tiag. Sawv daws ua ua ib hnub ceb ceb muag, yuav tau los ntxuav qhov muag tsam ib ntsis los tsev ces lawv tej ho ceeb yus thiab. Tsaus ntuj kiag xwb ces twb rov qab pib dua xeem tshiab lawm thiab. Ua ua yeej tsis tau so kiag li, tsuas yog ua kom ncaj lub sij hawm yuav coj mus tso tawm xwb. Kuj yog zoo uas qiv tau Nkauj thiab Tsab Pov nkawd lub cav ntswj fais fab rau peb siv. Tsis txawj ua effect hauv computer ces yuav tau tso roj liab rau es txhuam ntais rau xwb. Tab sis thib no hliv roj, roj tsis yog ntws rov pem, roj ntws rov nrad, hlawv ces cig ntawm pob tw tuaj, kuj yog hais tias ua rau sawv daws ceeb tag li. Tab sis phwj kom qhov movie tsis kub xiam ces yuav tau ua txuas ntxiv mus. Haib tag tag. Haib tag tag, zaum no mas tuaj tsov tuag kuv tau, tsov mas kub hnyiab kuv tau los. Hlawv hlawv roj thiab hlawv hlawv kej.